Pertama-tama Bang Ucin ngucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kita ke Ciawi, pulangnya kudu bawa ikan. Kalau teman-teman cinta dengan kebudayaan Betawi, malam ini tonton, yuk kita lestarikan. Ya. Hari ini gue mau ngeliput teman-teman yang hadir, senior-senior yang udah pada nongol, juga teman akrab yang lagi pada berhias mukanya. Pokoknya acaranya keren banget. Gebyar budaya di perkampungan Betawi satu babakan. Assalamualaikum. Jadi ini Bang Al, hah? Udah kayak bocah orang suapin. Silakan makan. Jadi hari ini menunya emang sengaja. Tadi saya mau bikin menu tuh yang paling spesial buat Anda. Karena ini teman dari ubur-ubur udah sekian lama nggak berjumpa. Spesial. Spesial banget ini. Hari spesial banget. Jadi biasanya ada ikan, Ikan. ada ayam. Kita mau rencana ini Spesial. Spesial banget. Kita mau bakar, namanya tetap berirama bakar, bakar kodok bancet. Bancet ke bancet. Wih, pokoknya hari ini senang. Sop ketungge. So, gitu. Udah makan, makan duduk-duduk manis. Makan makan apa yang wanginya nggak sedap? Makan nasi uduk, Kalah. Makan nasi goreng, Kalah. Nasi nasi putih, Kalah. Nasi apa? Mau tau nggak? Mie kuah. Mie mie apa yang sangat mengenyangkan di perut? Mie goyeng. Salah. Mie rebus. Salah. Tapi Mie enak. Udah. Dia lagi makan dulu. Nanti kita ngobrol-ngobrol lagi. Oke. Ini cucu tertua dari keluarga besar Kong Kumpul bin Modo. Ini abang kita. Jadi kita juga banyak belajar dari ini. Ini orangnya nih. Sini. Assalamualaikum. Ji, sehat Ji. Ini Bang Johan. Ini abang kita. Mending lu sama pohon pisang. Gua malu aja, Cit. Pokoknya itu aja, berapa babak dibikin ini. Ini kita di Ocit Ubur, nggak apa-apa. Ocit Ubur-Ubur, jadi kita lagi kongko bareng ini ngebahas cerita malam ini supaya lebih wah, Amin. Perut lebih manis. Forever my honey is ya. Pokoknya bang, terus ubur-ubur YouTube. Kita doain juga nih buat abang saya, Abang Burhan bersama Lenong Betawi Jali Putra. Mudah-mudahan biar jobnya lancar, biar banyak. Nanti kita diajak sih. Insya Allah. Kita bareng-bareng. 32 insya Allah. Aduh. 32 nggak ada tanggal, udah habis ya. 31 bersabar nih, nah, insya Jangan Allah. dong. Kita ini kan seniman harus kebersamaan. Tuh, itu. Ya. Pesan dong Bang, pesan Bang, pesan Bang, pesan. Pakai gitar. Pesannya buat kita. Pesan-pesan terakhir, pesan-pesan terakhir. Pesan-pesan terakhir. Lah, mampus lu. Pokoknya para seniman. Nah, ini. Jadi seniman yang profesional. Amin. Baik dunia sinetron, dunia musik, gambang-gambong, dangdut dan sebagainya. Kalau profesional, insya Allah orang akan pakai kita. Amin. Cakep, Satu lagu, cakep. Bang. Buat untuk anda yang berjudul Badan Gunta Berharga. Ngapain? Semangat terus pokoknya. Semangat terus bersama Ocit Ubur-Ubur. Yes. Kagak, dia rumahnya kan di Kahuripan, Mbak. Ini Jakarta. Lu mau pindah ke Kahuripan gimana sih? Pindah ke Jonggo. Lu pada pe. Yang penting gurih-gurih. Ya. Saya minta redonya semua buat abangku, saudaraku semua, main yang bagus buat pergerakan Gambang Kromong Subur Jaya. Nggak ada mungkin nama dari adik saya Yudi Mirin, gebyar satu babakan supaya bagus. Dari Baji Bolot, Baji Mari, Bang Burhan, Bang Ocit, Bang Adi Tahir, Bang Ade Jiji Sahab, dan Kolinda Mirin. Saya percaya semuanya berjalan dengan sukses. Bismillahirrahmanirrahim. Subur Jaya, sukses. Kita doain mudah-mudahan ini ujung tombaknya dari Subur Jaya, Kolinda. Ini alhamdulillah ini memang berkat kesabaran, terus semangat ya. Yang penting kita berjuang, jangan nengok kanan kiri. Yang penting kalau kita punya niat yang bagus, niat yang lempeng, mudah-mudahan terkabul dan terlaksana. Pesan dong Lin. Di Pesannya alhamdulillah, pokoknya tim kita Subur Jaya udah dikasih kepercayaan buat gebyar satu babakan ya Bang. Iya, siap. Yang main yang bagus, yang benar. Ini karena kesulitan saudara nih jadi begini. Oke, nonton terus. Nonton terus ya, mantap. Siang makan nasi, kalau malam penggolo. Pindah. Kepala gua udah dibuka lagi, Bang. Kutu lewat sini nih. Di sini. Di sini. Banget lu. Ini pala empuk amat. Udah dikukur sebini gua. Stop, stop. Tunggu, tunggu. Barusan lu aduk tawa ya? Dewi Persik. I love you so much. Lo tahan deh. Oh, ini yang temen lu bilang anak band. Ini temen band gua. Band apaan yang lu Oh, punya? gua megang gitar, dia jadi stick drum. Menurut Trio Burung yang sore permainan iya. Oh, Justin Bieber sudah manggung begitu. Mantep tuh, mantep tuh. Sekalian lo pakai nasi enak kecil. Ini kembaran siapa? Siapa? Siapa itu? Kamu di kepalanya ada sinyal handphone nggak? Gak tahu. Lah ini bapak kamu nih, sini. Tuh ada sinyal handphonenya tuh. Tuh, biar sinyal handphone tuh kuat. Ini orang kampung baru. Oh, yang saya. Ini punya bini orang Bojong Gede. Nah ini Bojong Kenyot. Anda mewakili Provinsi DKI Jakarta untuk berangkat ke luar negeri sebagai duta seni budaya Betawi. Lah, sedih amat. Oh, terharu dia. Terharu. Apa emang kata-kata lu nggak nangis lo? Lah. Kita baca, diambil aja. Aku melihatmu di saat aku mengenalmu, dan kini ku tahu namamu. Ternyata namamu Munaro. Bareng-bareng Munaro, Bang Ocit datang. Alhamdulillah ini acaranya udah berjalan dengan lancar, sukses, ya berkah Boneka, terima kasih. Bang Burhan terima kasih. Mudah-mudahan ya, mudah-mudahan Bareng-bareng. ya. Oke, makasih banyak semua ya. Assalamualaikum.